Ia manatore a matatato SAUNIGA LOTU le nei afiafi. Ai mua na whaatalofa atu mau whalofa atu. Pa ia male MALO o le awhio whaiona poto mai le nei afiafi i le SAUNIGA LOTU masani. O le o mai ai fo i le nei tūtino o le vaenga tau Tupe. I lalo le taita inga le awhionga le minista o Tupe. Ia whaatalofa atu ai le awhionga tamaita i palemia. O minister Kapeneta, ia minister langolango. O whaolulunga ma le awhainga luenga le mutanga luenga ma whaatonga e fito i tonu iai le tato finance sector. Ia e mai sele lasi o le awhio poto mai ma mafuta mai le nei afiafi. Ia o whaai ufo inga luenga i le whaatama soali ia ngai duty ma whaiva ma ngā luenga sa whenga iai le nei aso. Ia o lewa tātou toi whesila whae, i le alofa maleanga leo le atua. Ia o le ala lea wa tātou poto mai ai, tātou wo mai, se i tātou wha manu, ia mwhaafitai o le tātou ali. A wa ia pule wha soa mai lo tātou me iola. Se i tātou talo mo le nganga pa ia. Nganga pa ia ai, a fio maia, ina ia e whaauina le nei SAUNIGA o le amatou whai. Ina ia maalia i lau whaafofonga o upu ma mawhauwhaunga o matou loto. Ia to ia le nei potopotonga uma wa awhia nei. I le mana o lo wanganga pa ia. Ia tofu sia i matou uma i whaalumanga pa ia mai lau awhio. E tapenai i matou uma i o matou whaiva ma tofi wa ia wala awinai i matou. Ia vi ia lau awhio le amatanga o le nei SAUNIGA. Se ia o le whae unga, wa mātou wole atu ai le suafo Iesu Keriso. Amen. O le atatou pepese le vi inga, wa tapenaina el Matagaluega o Tupe, a mai al tatou pese, o na tatou so lea o tatou tausanga, tatou pese.
Ia tātou wifo ma tātou tatalo I le atua. E pa ia le ali le atua o au. Ua tumu le langi ma le lalo langi I lou mamalu. O le viinga ma le whawhetai e tu maupea ia te oe le atua lo mātou tamā. Le atua e lo mātou tamā sili e se. O mātou o mai nei o luma I le nei afiafi. Mātou te whawhoi atu le viinga ma le whawhetai I lau afio. A wā o lau afio le pongai leo viinga o malava. O lau afio mai le vavau e o atu I le whaavavau. Ma e tatau o na mātou toi whaafoi le viinga ma le whawhetai I lau afio I aso umalo mātou ne iola. Le atu aelo mātou tamā. Mātou te toi mānatu ifo mai le aso na mātou whananau mai ai le nei lalolangi le tu mau. I lau tau singa iai mātou e ala mai o mātou mātua ma a inga. Whawhetai le atua. Mātou te talitonu o le sosio whamanuianga umana mātou maua. E mai se lo tele na wao lo walofa iai mātou I lo mātou o langa tuputupu ae. E au o na mātou whawhetai ai pēa lau a fio. Mātou te toi mānatu fo I lau puipuinga mau whamanianga ia I mātou I lo mātou o langa. E ala ia o aonga ma lo mātou o langa ngalue. Le atu ae whawhetai. Whawhetai lau tau singa ia I mātou. Mātou te talitonu e telelu I tau ma whaingatasa mātou uia. A o lea ua mātou whatastasi lalo le nei fale. Ona o lau tau singa ma lau taita inga ia I mātou. Le nei foi ua mātou au lia mai le whai ungo ngaluengo le nei aso. E whao popo I aso lo mātou ola. Le aise talavale o mātou whalongoina. Na o le leo le langa le fia mai lau a fio. Mātou te talitonu ma mātou mautinoa. O lau whatasi mai ua manuia I uma mea uma mātou te whaia. Whawhetai tamā. Whawhetai tamā o no mea lelei uma ma whamanuianga e tele ua mātou maua. E alai fuolo ua lofa le whatua o ia mo I mātou lau whanau. Whawhetai tele tamā o no le malosi ua e foa I mai. Ua mawhai ei o na whaatino le anoa noa I o mātou ngā luenga. Tiute, tō whinga ue tō whia I mātou lau whanau. Mātou te whawhetai tamā I lau tau singa ma lau puipuinga I a Samoa atoa. Ia mata mai lava I le awhionga I le ao malo malon masiofo. Me sui o le whono sui tō whia malon faltua. Le nofo whawhetau angai an malo I lalo taitainga le awhionga I le palemia ma le kāpeneta. Le awhionga I le whongwhetalai ma le palemene. Ai mai se le awhionga I le whaamsinosili ma le wasena o whaamsinonga. Ai a Samoa atoa ma ona tangata. Whawhetai tamā I lau tausinga I le ainga sa le vi ma le pai o lau au whainga luenga. I so se whata whai taulanga I Samoa atoa. Mātou te talitonu o lau whatasi mai ma lau taitainga o lo malo. E alai le upu fola fola e lau ngaina e au auna I aso uma. Ua whaapea o na manuia o mai Samoa. Nea tuaelo mātou tamā. A o whea ngai ai Samoa ma le lalolangi ma whaingatā o le whaamai o le COVID. Mātou te mā lava. O loo e pui pui ma e la vea I mai pēa si o watunu. E le ngata I leo le tele na wao meo tutupu I le lalolangi. O loo whaapea na la matia ai le soifu o le tangata. Mātou te talitonu lava. O loo e tausia ma e la vea I mai pēa I a Samoa. Whawhetai tamā I lau tausinga I o mātou mātua ma mātou mātua tausi. O lau whamalolonga I o loo whaata otolia I mautanga se ngase matutonu o ainga.
Ai a lau musumusunga ma lau tausinga I so se tangata e mana o mia lau sosoani. Le atuae lo mātou ta mā. Mātou te whawhetai le tele o taimi o le mātou sa avalinga I le neila lo langi le tu mau. Mātou te whaalongoina le mautonu ma le vai o mātou tangata. Ai mātou te talitonu o lau whaatasi mai e te whauai mai ai pēa le mālosi ma le loto fina finau. Mātou te sa ili ai pēa lau a fio e ala I le ngalua e whaamahaoni ma le whaalongolongo tinga. Le atuae lo mātou ta mā, ioe e le lava, e le lanu o mātou upo e sula ina ai lo alofa ia I mātou ia so umalo mātou ne iola. Ai mātou te talitonu ma whaatuatua, e ati lau silafanga I o mātou loto, e te silafia I lo mātou loto whaafetai I lau a fio mo mea uma ua e whaia mo I mātou. E whaasilisili lo mātou whaafetai le atua, a o mātou sa avalia le nei vai taimi o le whaanga fulu. E whaamanatu mai ai le maliu o lo walopelo Yesu Keriso mo I mātou tangata vai ma le angasala. Mātou te ifo to ele I o luma I le, ma le anganga whaafetai, ona o le whaaulatanga ua e saunia mo I mātou lau whanau. Le atua lo mātou ta mā, o la mātou ta talo whaafetai, lea whaatasi ai malo mātou loto whaafetai. E alatu ia Yesu Keriso lo mātou ali I malo mātou whaola. O le viinga ma le whaafetai e tū mau pēa ia te oe le li e, ne ise I o I le whaavavau lava. O lo viinga, ia whaile ma taulanga. O le taulanga e whaamanu, o le taulanga e whaafetai. Ia langona mai le langi le alanga lau whanau le nea fiafi. Aua e pa ia oe, e pa ia oe, e pa ia oe Jehova o le mana, e o le malosi umalava. Le tua lo mātou ta mā, le nāua o luma la mātou whaafetai. La mātou whaafetai o mātou loto whaafetai au mātou anganga vivi'i lo mātou o tu. Lo mātou ta mā, mātou te sulaina lo walofa ma loanga le lei. Awawa le masino lo walofa whaasoa ia te I mātou o lau whanau. E ui le tele o le ato o le tangata. E ui ia mātou wa mionga e whaalia I o luma ia so uma lo mātou ta mā. Ai o lo whaapea na e tau sisi upo o fionga pa ia wa umona e fola ina mai a te I mātou. E te le tu ua lava I mātou o le pale li o ngā luenga lo mātou tua. Le atua lo mātou ta mā. Tu maia te oi le vi inga, le whaamanu, le whaanetanga. Nei se ia o le whaavavau lava. Ia aua lava ni o mātou ave e se I ota se tasi o vi inga ta mā. Au le nei tu lalo mātou atua. O mātou o atu I o mātou tu li vai I lalo le ta elo lo sa tauro lo mātou ta mā. Wa loa na e si la fia le nei I fonga. O se I fonga I lama po na I o luma lo mātou ta mā. O se I fonga I le ato atoa lo mātou ta mā. O se I fonga e ele e lea mapala I luma o lau sila whanga pa ia lo mātou atua. Mātou te talo I le nei tu la lo mātou atua. Ia awa le ta mā ia e alufa. Whaama ngalo ia te I mātou taitu atasi lo mātou atua. Ta mā o mātou te talo I le nei tu la lo mātou ta mā ia e alofa whaama ngalo le nei atu nuu atua lo mātou atua. Mai o mātou tai se iau fia se ua pito I titi lo mātou ta mā. Whaamangalo o mātou tai lo mātou ta mā. Pe a whai wa e se anga, wa e se tu, wa e se amionga, wa le tusa ma lau sila whanga lo mātou ta mā. Wa latou whai ai luma lau sila whanga pa ia. Whaamangalo lo mātou ta mā I mātou o tangata whainga luenga le MALO lo mātou ta mā. I le whaatau wa ino le ni afi lo mātou atua. Whaamangalo lo mātou le whaatau wa ino lo mātou wala awina. Le tele o taimi lo mātou ta mā. I lo mātou
lo mātou le whaamaoni lo mātou atua. Wa loa na e silafia o mātou tangata. Ta mā mātou iaile nei. Le nei vai tau le lulu wina o lo iai. Le ngata I Samoa. Ao le lalulangi atua lo mātou tamau. Whaamangalo. Au kirisiano lo mātou tamau. Le lesu e su e le lesa ili au a whionga pa ia. Whaamangalo lo mātou. Au ngā tatahe tau lupa ia ma lo mamalu. Lo mātou wola le whapa ia ina lo mātou atua. Whaamangalo e mātou lo mātou le tau si au tu la whono. Ua umana e tu ina mai mātou te ula. Ma tau si I hai lo mātou atua. Whaamangalo mātou amionga lava lo mātou tamā. Wa loana e si la fia. Pe ona tofu I mātou ma le ingoa lo mātou tamā. E tofu fo I mātou ma le angasala I o luma. Mātou o atu I lalo le ta elo lo satauro le nitu lalo mātou tua. Ne I e lofa. A vea ia le taulanga e tasi e awhena Saunia Yesu Keriso I lunga le satauro. Ina ia whaile na ma whaamangalunga sili. Mo I mātou lava o lau whanau. Angasala lo mātou tamā. Longa o ia I lau whaafunga anga le whaamanga longa lau whanau le ni tūla. E nāla mātou te talo ma mātou o lenga. I lo whamatalia mai o na o Yesu whaola o mātou o le mawala awa tuai nei. Le atua lo mātou tamā. O le nāwa I o luma, le mātou whaafitai. Whaatasi ai ma le mātou whaato e singa. Ai ua toe a whea lo nofo a lii o le alofa tu noa. E whai ai lo nei tangata whaatau waa. E moli atu ai, mātou mana onga, tu whaatasi. Ai mai se mana onga lilo lava. I o mātou loto ma o mātou wanganga. Lo mātou atua. O ai ea mātou te suluwha iai. O ai ea mātou te o iai. O ai ea mātou te sā ili manuia iai. Ua na o lau o fio lava. O le whaatua ma le mauti noa lea mātou te o atu ai o luma. I le nei tu lafi afi. A wawa mātou iloha, o I mātou lava o le pale a li o au ngā luenga ma lava. Ua whai lava I mātou mai o I mata o laua fio. Ua mātou tali tonu ma mauti noa, e pele lava I mātou I laua fio. O mātou tali tonu foi, ai le I lau ina atu ma na onga o mātou wanganga ma o mātou loto. Ua lewa na e silafia. A wao oe to atasi e ati lau silafanga ia I mātou. E le aise mea e mawhai o na mātou na nā ina pe alo ai mai lau a fio. A wao oe na e whaia le tangata. O oe na e mana vaina le mana vaola. E te silafia la ulu o le mātou ulu tamā. Ua e silafia o mātou tangata. Wa e silafia fo I mea ua mātou mo o mia. Mo le nei lava taimi. Ai mai se fo I lo mātou lo manai. I le nei o langa letu mau. I oe tamā. Le atua lo mātou tamā. Wa e silafia mo mātou I loa I le mātou va ai atu. I le o langa ua mātou wola ai ma le lalolangi ua mātou wola ai. Ua tumu I puapua ngā tia. E le tatau fo'i o na whaate ia ai o mātou tangata. A wao lo o manino lava wa fiunga pa ia tamā.
A mātou ai atu fo'i I mea ua tutupu matula I mai. O nā mātou te iloa ai, ua e tū I le whaitutua. Ua le toe mamao aso e toe a fio whaalua mai ai lau o fio. E si itia atu lau whanau. A wawa mātou tali tonu. O le nei lalo langi o lo mātou o lai. E le o se mātou no fuanga tū maule nei. Ua mātou tali tonu o le langi. Ua whailea ma le siti seni moni o lau tangata na e whaia. Lo mātou watua, si itia atu le lalo langi, I puapuanga atia ua iai nei I mātou. E ala I wha amai ese ese. Ai mai se ai le COVID ua whai ma fili. Ua whai fo'i ma mea ua paso ai tangata popoto o malava le lalo langi. E tau ma whai e sa ili se fofo. I le nei wha amai watu lai mai tama. E tama. O le tali tonunga yo mātou loto wana o oe lava le fofo. Ia mātou tali tonu. Ia awane ia vea mea e wa aia ai o mātou mata. E wha vai vai ai le mātou wha atua. O loo soifua oe. O loo soifua oe e te alofa ia te I mātou. Ai tama ia e a maia lau wha amalo longa. A maia lau wha amalo longa I le lalolangi a atua wa watu o tele soifua. Ua ma o mau o le nei wha amai tama. E wha amo ia lava I mātou ia Samoa. A wai u lava o na iai ia mai wa maua te tono si o mātou atu nuu. A olo o maua I se tūlanga e mawhai o na whai iai se fuafuanga, ma iai se fufo. Ai pa ngā atu nuu wa whaapena o na tele o lātou tangata ua mali liu no le nei foma, ona o le nei wha amai tama. E si iti atu fo I le lalolangi puapuanga atia, ona o swinga o le tau. Se tasi nei o whaafita auli, ua whaapena o na panga atia ai le lalolangi atoa. E o fo isi o mātou nei atu no o Samoa. Tama alofa mai, ia se si o manga, e mawhai o na ola fia ai lau whanau, I le nei o langa le tō mau tama. Si iti atu fo I le lalolangi pangatia ona o le whetaua I o atu nuu. Pei o na mātou moli mawina I le vāle o Lucia, ma Ukraine. Ai mai se fo I le tele o nisi taua o loo whaapena o na pangatia ai le lalolangi tama. Mātou te tatalo I loto maanganga o taitai. Ia toto le alofa. Ia tato le whaamanga loa I tama. Ia mawhai ai o na lātou fuli tua ai I nei whainga wa lātou whaia. Ma puapua ngā atia ai le toa tele o lau whanau tama. Le atua lo mātou tama. E si iti atu si o mātou atu nuu e pele ia te I mātou. I o e tama e si iti atu na I o mātou taitai. Mātou taitai le ausa le vi. Taitai wha le MALO. Taitai wha le atu nuu tama. Ai mai si o mātou tangata. Wa ngā lulue I to tonu o le mātou MALO. O I mātou ni tangata wha atau waa. O I mātou ni tangata vai ma le vālea. Ai tama o le atoanga, o le poto, ma le ata mai e a mai lea mai lau fio. Ia whaatumuina o mātou tangata, I le poto ma le ata mai lea mai lau fio. A wā le whaafoe ina o le sāsi o mātou atu no nei. I o e tama wana o oe lava e manuia ai I mātou. Tama o le tangata wana o le fuafua. A o oe e te whaatau no uina mea wa fuafua o mātou loto ma o mātou wanganga iai. Pe a o ngatusa lea malofi na ngalo. Tama awana I o mātou whaia se mea. Ai lei sa ili atu I lau fio. Po le aso fina ngalo mo I mātou. A wai whaiva vale mea o malava. Pe a le o ngatasi lea malofi na ngalo. Mo I mātou tama. Tama o awa fionga pa I o le a mātou whaalongolongo ai le nei a fiafi.
Awana I o mātou whaalango-lango se poto, po o se mātou malosi. Ia mātou whaalango-lango atu I lau fio. Ma ia mātou tuu ina atua mātou fuafuanga mo mātou wala uma I lau fio. Ona e whaamanuia mai aila ia te I mātou. Tama, ia tāpena o mātou loto ma o mātou wanganga ia mawhai. Ona mātou whaalongo ina lo feta lai mai le nei tu la fiafi. E ala le lau au auna. Ia avea o mātou loto ma o mātou wanganga e peo le ele. Na lu iai le fatu. O na ola lea lau usi. Ia mawhai o na mātou fua mai. Mātou fua mai le loto alofa. Fua mai le loto mawalalu. Ia fua mai I lo file mu e atangia ai. O lo o ola oe le atua I tutono I o mātou tangata. Tama ia awane I pupu o mātou loto. I mea fe I lafi ma mea o le nei lalo langi. Ai ia whaape nao na whaamua o ia lawa fio I o mātou nei tangata. I oe tama wā o le a ea le ao ngā mātou te maua ai le poto. Mātou te maua ai le oa o le nei lalo langi. Ai mātou le maua le ola e whaavavau lea malawa fio. Awane I o mātou mita I mea o le nei lalolangi. Ai pau lava le mea wa e whaatonu mai mātou te mita ai. Ia mātou mita e le sātauro. A wao le sātauro lea wa mātou maua ai. Le ola e whaavavau tamā. Tamā I ai lau whauunga I lau au auna. O le a whaapenao na fola ina lau upu le nei a fiafi. Ia alu male mana lau upu, ia pa ui se ele le lei, na ia mātou whaawau ai le mātou wala awina wa wala awai I mātou. Ia whaapenao na mātou maua le wha maoni, ia whaapenao na mātou maua le ngā lulue puno wai, a wāse manuia o si o mātou watunuu. Ia tutusa tangata uma ia te I mātou e ala lea I mātou whai unga whai, awana I whai tū au. Awana I whaia mata o mātou whai unga tamā. Ai ia mātou whaia mea uma, ma le matau I laua fio tamā. A wao oe, e te wha masino ia te I mātou tamā I mea uma lava, o whaapenao na mātou whaia I le nei lalolangi. Tamā whaamanuia le mai le nei no foanga. Ua avea lava lea mano foanga mātou te whaapoto ai, ma sii atu le mātou vi inga I laua fio, I lea aso lulu ma lea aso lulu. Ia aua fo ina I whaia nei mafutanga mafutanga masani. Ai ia whaia mai le ta ele o mātou loto, ua mātou tali tonu I laua fio, o oe o le whaapongai ma le puna leo le manuia o malava, mo I mātou lo mātou atua. Tamā se taimi o I luma mātou ta ape fo I atu I a inga o loo whaamuli mai. Ia whaapenao na e anga le lei mai sau wina o mātou tangata. I le toto le tama I mā moe. Tamā o le mātou tatalo lea. Ua tuu whaatasi o mātou loto mo o mātou wanganga. Ua mātou tali tonu. Ua e whaafofonga mai. Ua e talia mai le ai o I atu a lau whanau I le neitu la fiafi. O le tatalo lea ala tu le suafa manu malo Yesu Keriso. Ala langa le whanau le atua.
O le faitauina o le tuspaia, a maea, ona so ai lea malau ngai na le upu le afionga i le minista langolango, le afionga ia maangele se kati fiaui. Ai whafonga mai al faitauina le afionga paia le atua, e moa mai le tusi o whata oto, ma tā upu e tolu, o te faitauina alona whai upu e 5 ma le 6. Whata oto ma tā upu e tolu, o te faitauina whai upu e 5 ma le 6. Ia e whaatua i le ali ma lo loto atua, ai aua le whaalango i lo lava ata mai. Ia e manatua o ia i o wala uma, o na whaatonuina i lea e ia lava o wala. Ia whaamanuia mai le atua, ma whaamalamlama mai le nganga pa ia mo i tātou ana fionga pa ia, ma ia tū mau pia ia te ia le vi inga nei maso o malava, se iau o le whaavau lava. Amen. Ai le faia se upo wan nei fiafi e mo na fia fao atu le nganga whaaftai lo fionga le tamaita minista tanga luenga tupe lo fionga anu po mulpola anu rosa ale molio ia mo le amano whaau wa tu ina mai o te faia i le launga mo le tatou fai ngā lotu i le nei fiafi whaaftai atu fo i le sunga le teitai, tātou SAUNIGA, whiunga maiawa, ia mo le awanoa. E avea fōi le nei awanoa e whaatalofa atuai, pa ia lasi ua se sao nei. Lau whiunga i le tamaitai pālamia, malau ka peneta ma malu whaatasi mai le nei fiafi. Ia, teinane fōi le a fio sui minister, ia sui lava a wā le palamene o Samoa. Pai o le Matagaluega, tupe e utulanga whaalupeina, whaululunga o vaenga teitasi, ia whaatalo whatu. Malo le onusa, malo le lava papale I tiutema, whaiva o nei aso. E fia watu fōi le nganga whaaftai tātou au whai pese. Ia wavi inga mātango whio le nei fiafi. Ua au mai ai le lotu tele. Tūla ia tuai a wāl wha moe le nei fiafi. Whaaftai fōi tātou tausanga mōlia. Ua walauina ai le nganga pa ia o le atua e whaatasi mai. Mo I tātou le nei fiafi. O te talo I le atua ina ia soasoani mai. O lau te talo fo'i le tātou whaapotpotonga. Ia, o le wala aulia ina iau tau whaafonga atu I le anganga pa ia o le atua le nei fiafi. Au tu ina atu se whaasoa. I musunga, ma whaalinga, ma mea o le a musu I ai o tau I le nei fiafi. O mea na e pitosili o na tāua, na ilo se upu o te tui natu. Ua mauani nai manatu tātou te whaasoa ai le nei fiafi, I le mau sa fonga I natu, taimi o whanu. Ia e whaatua ia Jehova, ma lou loto atoa. Ai aua le whaalangolango I lo lava te mai. Ia e manatua o ia I o wala uma, o na whaatonu ina ai lea e ia lava o wala. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths. Au tātou iai le nei vai tau o le mautonu ma le whememe a. O na o le whiangai pēa o le lalolangi, malu I tau ese. O le whaawau pēa o le whaamai o le COVID se furu maleiva. O suinga maa ale o le tau, ia o le tau o lo whai nei, Rusia ma Ukraine. E whaingo fie o na lulu wina ai
lo tātou tali tonu i le atua. Ai maise, pe a whai e le o mausa li le lei, lo tātou wha vai e wha le nganga. Mana tua, lo tātou wha vai e wha le nganga, e ta tau o na fausia i lunga o le papa o Yesu Kiriso, upon the rock of Jesus Christ. O le mea lea mita mita ia i le nei atunu. A wafo i e talitonu matangata i le atua. Mai mua lava o na tangia mai le nā tūlanga i lona whawai. Whawai i le atua Samoa. O ka se matango fie o le nā whawai. Peita, e le lava le na o tātou i loa ina ma tau loto o i tātou e whaavai i le tua. Our relationship with God, our Father in heaven, is equally important. If not, the most essential relationship we could have. O le winga leo le whaamalo si au ma le whaamanatu o le tupu o Solomona i le nea fiafi. Ua vai na ai ni manatu au tū o le nei lava mau i ni vaenga si tolu tātou te whaasoa ai. Manatu au tū mua o se apo inga. Whaatua i le alii ma lo loto atoa. Trust in the Lord with all your heart. A whasa moa le upu trust o le talitonu. Peita, ua whaao ngā ina i le awata mamai i le whaalili wina o le awhionga paia le atua, le winga lo loto le upu talitonu o le whaatua tua. O le manei e o ia upu. Trust. Talitonu. Whaatua tua. O le upu talitonu e whanau mai ai le upu talitonu wina. Ma le upu talitonunga. A o le upu whaatuatua e whanau mai ai le upu whaatuatua ina. Ma le upu whaatuatuanga. O ni upu e tāua tele i lo tātou soifuanga o aso uma. A whaatuatua ina oe, o lona winga ua iai at o le whaatuatuanga atoa, o le ana le whaatonunga. A talitonu wina foi oe, o lona winga ua at o le talitonunga atoa, o le ana le whaatonunga. And we see this every day, everywhere, in our home, at church, and even at work. O le winga o le whaatuatua, po le talitonu i le atua ma lo tātou loto atoa. E whina ngalo mai expecta o tātou tama i langi po tātou atua i tātou. Ina ia tātou whaatuatua atu ia te ia mau tātou loto atoa. Ai le nao se vaenga. Loto atoa. It is one thing to trust in the Lord. It is another thing to trust in Him with all your heart. I le tūlanga wha le tonu o iai lo tātou lalolangi. A tonu e whainga tā ma le mawhai na tātou suia le nā tura o lu i tau a tātou whawhiangai. Peita, e mawhai na tātou suia le nā tura o le tātou tāpenanga e tali atuai nei whawhitau. Mai i le totonunga le mū o le nā tāpenanga. E te tau o na tātia ai le mata upu whaavae au tūre nei. Whaatua ia Iova ma lo loto ato. O le whaatua ia Yesu Kiriso ma o tātou loto ato o lona winga wa tātou solia i o tātou vai tulou. Le mautonu ma le ola ma sausala. Christ sees us
sees what we don't see. He knows us better than we know ourselves. Na maliu mati ngā ina ia langona ina o tātou ti ngā mawhawhitau. And he has paid the full price for us. O le ala lea e te tau ai o na tātou whātua tua atu ia te ia, ma o tātou loto atoa. E iei lava le tala o te fia ai i le whenga inga tuai, te tala noa loa i le whātua tua e mua asau o mawhawhau. O le tala i le perfecta o tāni elu, whai mai sa tau pule, ia lau tu siupu ma lau wharasaio ina ia maua se mea e whaasala ai tāni elu. Whau le tū la whono, ia ina ia tapua i tangata i le tupu. E ta ina maua tāni elu o tō tuli ma tatalo i lo nā tua. O na mōluia lo leo tāni elu, ma le tūtunga, ia e lafo i le lua o leona. Ma sa whaia laka. Peitai, e iei se mea ma tautia na tupu ai. Ina ua ma vai le siaso na watu leo o le tupu, ma vala au ia tāni elu, a oi lalo i le lua o leona. Tāni elu e, o ma whai ea e loa tua o na la vea ia te oi. Aua te i le tupu le tali mai o tāni elu. So i fua o le tupu e whawau. Awa ua au na mai e loa tua. Ana a ngelu e pupuni mutu o leona. E ona whai mai lo le tupu. Lafo umale wali ia na mōria tāni elu i lalo le lua o leona. O le tala le tuistala na tusia le tala le. E le i ai sesi o la tau na papai le pala. Na lamu lava tulou e le ona i lunga o le ea i la tau nei usoe ma tu whawhine ma le tatu whapotpatonga le nei e fiafi o le atua le nga le e whai mai Solomona tātou whatua tua i ma i tātou talitonu i ma natu lo na lua au le whaalango i lo lava tamai o se lapa ta inga lean not unto your own understanding. A tātou mawhawhau le tupu Solomona, o na tātou manatua lea, o se tupu whaamanueina le mea lofa, o le poto ma le atamai peita, o lea ua ia la patai mai tātou, aua ni o tātou whaalangolango, i so tātou watamai. Awa lawana i se taimi tātou te whaapea i whai, oa ulawa. Ana lea ia ue le sao le mea lea. Ana lea iau e le maua se ngaluenga a lautama. Ana lea iau e le MALO le tātou au. Ioi, e moni o tātou. Peita o le fasili. O whea na afu ai. Le malama ma le iloa. Le poto ma la tamai le whaatino ino tiute ma tā whaioi ma tā lena. Solomona fo'i na moli mau mai i whapea. O le afuanga o le poto o le atua. Nga walawa ni ingalo ya tātou le na mea. O le whaalango i le whaalatino, o lona winga. E te leo pāleni. E iai lei tū lai li lifa iai. Po lai ma mafa pito tasi iai lo wha moe. I seisi winga, e te leo i le o ngā tutonu. You are not balanced. And you are not centered. O le whaalango i lo lava tamai i le whaaleanganga. It means that you are not centered on Jesus Christ. You're out of focus. You're imbalanced. Which also means you are not fully built upon the rock of our foundation, who is Jesus Christ. Ia tātou whai tete, ni whaasaseina i tātou i le filosofia whaalelo whapea. Tātou te mawhaia so se mea i le tātou malos. O le tele o nei langona whapea o lo te ena ai le mana whaale atua. I le vea i tātou mawhanau le atua, e te tau na tātou tu a toa lo tātou whatua tuanga. I le atua o le na whaia i tātou. Na i lolo tātou whaalangolango atu i 5 o tangata.
A malanga atu le whanaua Israelu ma le atola au o le whengainga. Na lātou tau atu i le vai tawhio i o le tanga. O le wholafolanga, o le a lātou sāwa vali i lunga o le ele mātutu. Peita. O lea ua whataia i ma le vai tawhio. E whawhewheo na tupu le nāmea. O lea ua whawhsanga i ma le vai tawhio. Whai mai o le taimi lava na susua i o lātou vai, i le vai. Na vai lua ina ai le vai tawhio. Na whaatino lo lātou whaatua i le tua e ala i le tu o lātou vai tulou i lunga o le vai. Ma o le taimi ana papa i ai o lātou vai i le vai. Na muli mai ai le mana o le atua. Ma vai lua ina ai le vai tawhio. O le whaatino ina o lou whaatua i ai Jesu Kirisu. E muli mai ai se mana wha le atua. O le telo taimi tātou te whape ai. E le o lava lo uiloa. E te tau o na matua i o malama mua. O na whaatino ai lea. Peita. E le mana o mia e le atua. Po o le ale malosi o lo uiloa. Ai mana o mia e le atua. Sina whaatua i titi. Ina ia mawhai o na whaalia. Lona mana wha le atua. Manatu lona tolu. Manatu whai. Ie manatua o ia i o wala uma. O na whaatonuina ai lea e ia lava o wala. O seisi fo ia popoinga. Ia e manatua o ia i o wala uma. Ai folo mai ai tua ma se folofolanga matango fi a glorious promise. O na whaatonuina ai lea e ia lava o wala. O le isi o tātou sketo yaso te tasi. E whaingo fia io na ngalo le atua. Ai, e mana o mia o na whaao fia le atua as part of our daily routine. O se whataitainga matango fia. Whaingo fia. O le tatalo li tai au, ma le afiafi. Whaao fia ai. O le tatalo wha le ainga. Whaao fia ai. O se taimi o le aso, po o le vaiaso e su e ai a fionga pa ia le atua. Whaau fia ai, i lau fuafuanga o le vaiaso. O le tātou manatua o ia i mea uma tātou te whaia. O le whailo aina lea o lo tātou whaatua tua ia te ia. Ma o se awala e mawhai ai o na tātou alo ese. Mai lo tātou whaalango atu i so tātou poto ma so tātou loa. E muli mai le whai o le nāmea, se folofolanga matango fi. O na whaatonuina ai lea e ia, lava o wala. Ia o te loe lea ia se isi o le nei whapotonga e le manao i nā whaamnianga ma le nā folofolanga. E whaatonu mai e le atua. Mea tātou te whai e aso te tasi. O le iaio se malama anga patino o tātou o whanau moni whaaleanganga le atua. E mawhai ai o na tatalaina no tanga. O lo tātou wā ngai i luma i le nei o langa. Ma le ola e whaavavau. Uso e matu whawhine. Wo iei se whaatua tuanga o atu ina mai e le atua ia i tātou. O lana whanau i le nei lalo langa. Ina ia tātou whaia lona finangalo. Ai leo tātou loto. E pei o na whaia e lo tātou li whaolo i Jesu Kiriso. Ma sa manu malo ai o tātou whaola. E te tau fo. O na tātou tau mawhai e whataitai mai mawhai o na tātou manu malo ai. O le Matagaluega nei e te le se whaatuatuanga wai ai e tātou. Ia mao te talo. Ia whaau fia le tua ia tātou ngaluanga whai e sonu. Ia tātou whaatuatua ia te ia. E o tātou te whaalangolango i lo tātou o tamai. E tusa po la lo tātou vai. Ai o se folofolanga mauti noa wa au mai ia i tātou. A o tātou whaatua ia io. O le aia whaatonuina. Ma taita ina i tātou. E lona a au i so se mea. Ma so se whai unga tātou te mana o mia o na whai. O te mori mawatu. O lo soifua le atua. Mo lona alo Jesu Kristo. I le suafo Jesu Kristo.
Amen. Paftai mo le upu fola lau fionga minsta lango. Tō matau ina i fo'i lo tato wola tau mwhaile nei o langa le tū mau. A ole vi inga, ole ata penaina e le Matagaluega o Tupe. Tātou whae ula nei SAUNIGA le talo whaamanuia. Lo mātou ta mai o le langi, a mātou te le itu ua le mea nei, ia li lingi mai au whaamanuianga sautu alasi lungo le nei potopotonga uma. Ma ia e whaatamau a inga ina I mātou le anganga o le poto ma whaalinga. A wāti ute ma whaiva ua wala au ina ai I mātou taito atasi. Tau tai oe ngā luenga le nei VAIASO, ma ia sausauina I mātou umai lau lava toto,
Ia I lunga ia te I mātou uma le manuia o oe le atua tama. Le alofa silisili ese o le mātua li I whaola Yesu Keriso. Ma le mafutanga e le ma vae ma loa nganga pa ia. Nei e o le whaavavau lava. Amen.